Kulumak lishabil esil liqaqua Jesucristo jois ibaom San Lucas. Li Jesús koshnumer satqet litenamit ut kalebal ut kishtzoleb li poinam laqtio chishik Jerusalén. Toja naqhun kishtiere. Qaqua mainka kieb litekoleb. Kishtieli Jesús reeb. Chiyale echi ok sali ok pal kachiru. Shpanak ninje ere. Nak napaleb li te jalok rakhok utinka teru. Nak tashaklir chaklach echalkam. Utosh tsapli ok ba. La esli kwankesh chirishkab. Te tikip okok sali ok ba. Qaqua te likam chiku chakesh. Utaan tachakok chak utishye ere. Inka ni naw eru parchale nakesh. Toha nak te tikip shjebal. Shokwaak shokat qochbenat. Utlaat shatsolok saib liqak ayil chakesh. Autan tishye ere. Inka ni naw parshish chalchak. Elenkesh chiku chejunilesh akhbano mausilak. Aran takwang tikyabak utlikushin kroch Nakteril rulach Abraham, lach Isaac utlach Jacob, uchishunilep li prophet, sa lish ni mahkwal akwabegiom Dios. Utlaeshtesh isir tirishkab. Ute chalchek sa relep utsa rukeb sake, sa relep utsa rukeb liek. Uttolehilang sa mesh sa lish ni mahkwal akwabegiom Dios. Kwan kepchi ishbeh, te kanak chi ubeh. Ut kwan kepchi ubeh, te kanak chi ishbeh. Ratin likakwa Chasay kachon Bakwa cosa puna kishkali pabanko tirao sa komodi kay kasa kagyuan Bakwa li kakwan sa likatya Laoni iglesia kishko hocha li kakwa Laoni shtena mikli kune likyo kochibe Sashtian fililus koy ben yomriki Dios y Jesús altos kamliki Sakomodil pabichasa el cachón Kakwan cosa puna kishpali pabanko tirao Sakomodil kay kasa kagyuan Nakwali kakwan salikatya Wampuli pabali no koshkuta nombre si Guarda kulish ni malis koy benio Ustali kohtina no kosa chobres y Jesús ali fatate Sakobonil pabichasa el cachón Nakwan cosa kuna kishpali pabanko tirao Sakobonil kay kasa kagyuan Nakwali kakwan salikatya Salika benigno kunosh belikagwa Rikinish kunilyo chipechi kaga Kwili chakilala no goshta kwasi Y Jesús alikoloke Sakomodil pabichasa il pachon Nakwan cosa puna kishpali pabanko tirao Sakomodil kay kasa kagyuan Agua salika